Horas marihita saluhutna. Di hamu kamanami dohot inanami, manang di dia pehamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso tatangihon hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabe jamita di minggu pasapulutuluhod dung Trinitatis. Ima natarsurat di Evangelium Markus bidupitu, mamukasian ayat 10 rodi ayat 27 dohot topik minggu di boto debatado na di roham. Tuhan mengetahui isi hatimu. Ujahama dihita songonoma hata ni Tuhata. Jadi dung muli ibana jala holang sian natoropi di suku nakasisian nama ibana sialau pamodeng. Gabi didok matunasida. Asa doho dohamu hapeso mangarti. Dang dapok rohamu naso tarbahir ramu jolma bahenon ni nasa naro sian ruar tu bagasan ibana. Ay so manang bongo ti tu bagasan rohana. Tubutuha doi laho. Dungi bolong doi muse di inganan na suding. Asa gabi ias do saluhut na si panganoni. Alay oddo naruar sian jolmai ido mangaramuni ibana. Ay sian bagasan sian rohani jolmai doro pikiran na jahat. Permainanon, panakkoon, pamunuon, pangalakupon, pangahution, hajahaton, pangacion, pargadubuson, pangorgangon, pangicahion, gijang doho niang niroha. Naro sian bagasa do saluhut aka hajahaton odeng, jala akaido na mangaramuni jolma. Ima hata ni Tuhata. Dung tajahat rupukon, mamuk kasian ayat sada, sahatu ayat 20 di Markus Pitui. Ternyata dakolan saunari BHP masa pergesekan di perjupangan ni adat dohot Injil. Nunga masai mamuk kasian zaman ni Tuhan Yesus. Jadi jauh sebelum gereja membentuk dirinya sebagai institusi manang lembaga, nunga masa pergesekan antara Injil dan budaya. Jelas sahatu tikiope diskusi taringot tu perjupangan ni adat dan Injili toktong dope sai patubu perdebatan na alot. Songon sahala na mewarisi nilai-nilai budaya sekaligus naung marugamo, sai toktong dohita diperhadaput tu sada suku-sukun etis na madok songonon, dia do sian na duwe na rumikot, na dia do si patujuloon, mana yang lebih utama. Kenyataan na taida sahatu saunari, gudang dosian halak Kristen na lebih mengutamakan Injil, bahkan cenderung mengabaikan adat istiadat. Daksaotik sian halak Kristen na makasuguhon adat, bahkan gabi sesongon anti adat ibana. Dangolo maradat, jaladang olu tu adat. Moding na tua-tua na, ala dipatupa adat partuaton na, dak pola bedi dohoti. Ditutungi ulos, dang dialang binamargota. Alai lusuna, mula dong jabar, tong do di jalo. Di pabolokon siya jabuna akana berbau adat. Alai laus adong do sebalik na, gabe say hira adetido na rumiko di ibana. Ulaun huria dunia diula, alai dominado para datuni. Diaka ulau ni. Hama kadongan ditikiro tujulu ni Jesus aka parise doho deba sian aka siboto surat di ida nasida aka sisian ni Jesus manga sojolo marburi. Ima anota ida di jolo ni turpuk taon. Gabe di sukun nasida ma Jesus buasa sudi huton aka sisian mi adatnya aka si tua-tua. Ay ramuddo tanganna mangarroti. Ima didok di ayat 5.
Marhiti tindakan ni dianggap nasida do akasisiani dang menghargai adat nasida. Jala marhiti napasubuhon sisiani mga sojolo marburi dirajumi nasida Jesus pe dang menghargai adat nasida. Jadi molo disukun nasida pe Jesus naing bigiyun jala boton nasida songo dia do sikap dohot alus ni Jesus taringot tu sikap ni akasisiani terlubi taringot tu adati dungi di do Jesus ma ay tading do pati ni debata di bahek kamu lahu mangaraduti ada nasihat jolma ninna di ayat walui sianon Bui taida, Yesus sama sekali tidak mempermasalahkan adat. Jaladang mungkin dang dia tu si Yesus adat ni halak Yahudi. Ay magurang di tonga-tonga ni Yahudi do Yesus. Jala sangat peduli do Yesus dia kaparadatun nasida. Bui dui taida di Yohanes 2 ayat 1 sada ima taringot tu perkawinan di Kana na kehabisan anggur nasida. Naso di halomoho Jesus ima molo gabe tading do patik ni debata holan lahu mangaraduti adati. Ido nakin na didok na di ayat 12. Ay tading do patik ni debata di bahek kamu lahu mangaraduti adat sian colma. Jadi dak soal marguna manandang para datuni. Dak soal dia na perjulu ulahonon. Memang daktar sirang jolma sian adat istiadat. Sudido jolma di Purtibion berbudaya. Nagabe persoalan ima sutung tading patik ni debata ala ni paradaton. Dihita penuaing jujuk do masa na songoni, jujuk do gabe tading ulau di huria holan ala na mangaraduti paradaton. Adong do halak medok songonon, anak sumar minggu asal badingga persaurat tuak kadongan rajin iba maddohoti akka ulaun adat ay disido persauran ninna didok muse ay gudang dua ka namar minggui so dingga persauran na so malah gabi dingga pangalahona jala so sanga binasida tuak ka ulaun adat dus songon tudusan na binahin ni Jesus di ayat 10 sahat 10 tului. Adidok si Musa dunian pasangap amangmu dohot inangmu. Akup ni ia nama burai amana manang inana si pusaudo. Alai kamu memudahon dohonon ni halak matu amana manang tuinana korban. Lapatan na pinilihom ma tagunan na patut hian pangurupikku diho. Asadang di luas samube ibana paturehon agia aha di amana manang di inana pe. Gabi disigay hamudu hatani debata dibahin adat na pinadalam muna. Jala gudang na sumatu sidi ulahamu ninna Jesus. Lapatan na gabi di kabik kita pun na sida mapiliat tu debatai lahu manutupi tanggung jawab na patut si patupaun na tunatorasna. Taringot tu halal manang haram, ramun manang dang, odo didok Jesus. Dang tung gabi ramun colma binahin ni narosian ruar tu bagasan ibana. Alai na ruar sian jolmai ido mangaramuni ibana. Ima didok di ayat 15. Jala omma tatiup gomos. Omma pedumat dihita mengadupi akadongata na mengharamkan aka makanan-makanan tertentu. Jesus madok tang nabongot tubutuha manang siubeon na mangaramuni nguluta. Alay na ruar sian rohani jolmaido mangaramuni ibana. Akadia do nabongot tu butuha. Ima akasipangano do takasinumo nate. Dangadong masalah molo di panganon. Dangadong masalah molo di inumon. Silahkan. Saliling laku do pedi pangan. Alay unang atong ala diperbolehkan sudah panganon dohot inumon gabedang diatam mangalang. Toktong do ikut dijaga hipaso nate.
Unang do ala halal sudi gabi subui di orom pamanganna. Jala mulu adokpe na sumangaton makanan tertentu, silakan. Dang adok persoalan di si. Taingok ma, dang adong hasuru ngata mulu tapanganon. Sebalik inape songoni, dang gabi sumurung ibana siya donganna ala so dipanganan dang dipanganon. Dang jumulu tu surgo na sumangalang na margota, siya na manghalang na margota ti. Odo di dohatan itu hata. Ay nadinggad do nasa natinopan ni dibata, jaladang si subakonon nasa najinalo mardongan roha mauliate. Sa de Timotius 4 ayat 4. Lausongonima dinamangan. Dido Jesus di Matius 5 ayat 20, dada ramudjol manga sumarburi. Jadi soal marburi manangdang adorak somangan bakal duksa emangan, tak pula kebe persoalan nih. Apalagi nuaeng ngacara ngadong susi tangan manang perburian molo manga di restoran ate. Mamak kesedok nama dohot sumpit. Alaira rikok ma parroha honota hahipasod dohot hayason. Ay hurang hipas jala hurang ias do ideon molo pitor dipulgahi si panganoni sojolo marburi. Bas sabuibuinan yan, iko jolo martangiang muse. Akka dia do naharuar siya roha. Di bagasa turpukon adong ma 12 di doko. Na parjolo pikiran na jahat. Dungi permainanon, panakoon, pamunuon, pangalakupon, pangahution, hajahaton, pangasion, pergadubuson, pangorgangon, pangicahion, gijang doho niyang niroha. Ima didok. Nian gudang dupi asing ni alay akaima na mga rajumi na mga ramuni cholma. Asa na pinaingo ni Jesus di son ima, unang sibuk jalaluja jolmay holan na pasidikon pamangan na siyan si pangano doho si inumon. Hapi na haruar siya rohana doho pikiran na dang dijamoton. Songonido nang taringot tu paradaton, unang do mamuday halak ibana tong malo. Jala asa maradat, hapi ibana piso maradat. Pangalahon na piso sitiruon. Anggusian libil na niyan, tangadong be siraguhonon. Alay juk ma libil manangguar mananggelari, tako bartu pangalaho, dohot pabahenan na. Hesongon iklan, sudido nomor sada, sudido na terbaik. Hapi ang guasli nataksongon niya te. Perumah hapi guarni perumah hapi songonido, sudido perumahan marguar, perumahan elok, perumahan indah, perumahan permai. Tanpa banjir ninna, hapi hola ribus perunga banjir. Hamu kadongan sahapor siaon, Tuhan tidak akan mempertanyakan seberapa sering kita menahan diri untuk tidak makan ini dan itu. Tuhan juga tidak akan mempertanyakan seberapa dalam pengetahuan kita tentang adat istiadat atau budaya leluhur kita. Bahkan Tuhan tidak akan mempertanyakan seberapa banyak pengetahuan, ilmu, dan wawasan yang kita miliki. Yang akan menjadi titik perhatian Yesus adalah seberapa besar hal-hal itu mendorong, mempengaruhi, dan mengontrol kita untuk menghasilkan buah-buah yang baik dan benar dalam tindakan. Kedalaman hati kita menjadi pusat perhatian Tuhan. Nadirohateido di ida Yesus. Hama kadongan sahapor siaon, di dok topik ni mingguta di boto debatado na diroham. Tuhan mengetahui isi hatimu. Arung do ungkapan madok songonon. Dalam laut dapat diduga. Dalam hati siapa yang tahu? Ungkapan non naing madok tu hita bahwa tidak ada seorang pun yang mengetahui isi hati orang lain. Sedekat apapun relasi yang terjalin. Harunaung suami istri juk salah paham. Apalagi mana mardongan.
Jala mulubui peta boto, taringot tudongan, paling do holan na taridon. Ipe jujuk do salamar nida. Saya tak pikir na mabuk, ala marara si malolong na. Hapi na bawa al lahir do. Saya pinikir pangemor, manang penjahat, ala gajang kumis na, saya songon iju di para-para. Hapi dung dipakulingi, soida ma labok niatana. Sebaliknya, saya niripu na burju, sian ulini rupana. Hapi soina ma sobong na. Saya niripu alim ulama, sian pamahena di baju-baju ne. Hapi songon nabi noto oddo. Hamu kadongan holat Tuhani do si botoroha. Di Pesalmen 130 sia ayat 116 di dok parbinoto sa nasuddo de Jehovah. Allah yang maha tahu. Allah yang maha tahu. Sian nadau dia tusi hodo pikiraku. Engkau mengerti pikiranku dari jauh. Ini di ayat 2. Sebab sebelum lidahku mengeluarkan perkataan, sesungguhnya semuanya telah kau ketahui ya Tuhan. Ninna muse di ayat 4. Jadi sotadok dupe nunga diboto Tuhani. Alani ikon hati-hati do hita. Madok si do honota. Sotadok dupe bodat. Tuhan sudah tahu ada bodat nongkrong di mulut kita. Jadi unang asal dipadok. Tuhan melihat isi hati kita. Nang pemalo jolmai mabuks doh rapi ditutupi doh penampilan luar. Bahkan orang sampai tidak tahu jala godang terkecoh. Alayang gode bata tang bui gabusata. Patar dosude dia dupan ni debata. Atong molosongoni taula manadenggan. Tapadenggan mapakulikta. Hataridaan ni parsitutuota diaka ulaun adati. Diaka paradatuni. Dohot pakkanguluhonota dipati ni debata. Amin martangi yang mahita. Mulihati madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala pargugui hami mangula hoca. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.